Pero lo más importante es que mi familia está acá a mi lado, acá el sobrino, mi sobrina realmente está a mi lado, acá. Es una bendición de Dios. ¡Eso!